Ini single pertamanya Bung Willy JR, judulnya Akhiri Kisah Cinta Ini. Jangan lupa subscribe, like, and share, dan jangan lupa tekan lonceng di YouTube-nya Bung Noverly Hahuri. Coming soon, ini Arab MC, The Comedy of Love. Ini Bung Willy JR. Ini Nona. Nona Tiara. Ini modelnya. Ini Nona Facebook. Hai. Asik. Thank you, thank you, thank you. Ini terakhir Bung Nano Kai. Dan kita lihat Nyong Tangpan. Oke, thank you, dah. Thank you, bye.